kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kaano ti day off nila kay mo, ami ading ko? Apay nila kay ko. Numabaling ngay supay lahing ti mga sikaso katagiti anak yo. Tas ika kumamot agbantay di ospital. Amumot amanong nga aldawon ano ospital ni nanang. Ni manang nadet ngay. Isutad da iti ospitalita, nga magtrabaho mo tintun bigat. Agsisinukat tayo kuma. No siyak, saan amabalin nga aglangan nila kay ko? Saan mo't amabalin nga itugot ko dagiti anak ko iti ospital? Naimbag kada kayo kinimanang ta saanen amaaw-awir dagiti anak yo. Wen, nga madamat trabaho mi. Isa pagtitinulungan tayo kuma. Ibagak to no kasano. Ngam ita, alanganan pa'y laang. Tano ag day off nila kay ko. Rest day na mutin day jay. Ay nawaw. Imay ka naman, ni Manong Benji dito'y balay itay, ami bakay. Imay nga road lakay. Ay nawaw, apay ka na? No ag day off ka, kat sikakano ti mga sikaso kadagiti anak ta. Tasyak mo't ti mga sikaso kininanang ija ospital. Ay nawaw, amo damay, amabambanno kak iti trabaho. No agdi ufak, akit inanak mo tenday chay. Day ta nga road lakay. Anyang itin sungbat mo kin manaw. Imbagak nga alanganin Nasayat mo't nga ron no kasta. Ano sanda pa'y lang, tadadakilan dagiti anak da. Awan, timaw awer. Agpayso lang unay lakay. No daddo mga min, kat narigat akasarsarita dagijay akakabsat ko. Ang mga numapan kay jay, kat awan to ti may sukat kang ka. Kasano mo ti trabaho nga isuda aya ti mang palpalamot iti pamilyata. Saan mag? Iso nga uray sa anon Kabailan damo daytan. Kumusta tinapa na Manong Binjay? Nakapagsarita kayo kini Ame? Wen, ngam alanganan ka no, mate. Ay nawaw, talaga ka di asaan nga agsakripisyo para kininanang? Kanayon mo takas jeda di akapsat ta. No, da kasapulan da nanang kandatang, kat awan bibiyang na. Di na mapanunot dagiti sakripisyo dananang kentatang para kinkwa na idi? Saan apulos? Kita iti nadadahil ti kusina ti balay. Kapoy tinargay adaga. Di da pulos ti mulong. Ore mang kumusta ken nanang iti. Awan apulos. Talaga ama naging bubukod day ta aburido. Ay, awanin na. Siyak tuman gaya man dag sakripisyo. Ano santa pay laang amanong? Tadatalaang mat adwa ti mangisaksakit kadagiti dadakkel tayo. Wenen ah. Panunutan talatan a para kininanang ti araramiden ta manong. Di ka madanagan. Tanumalpas ti trabaho. Umayak adagos dito yung ospital tapno makatrabaho ka mo. Kumusta ni nanang yaw nadet kaanakan? Kasjay latamot ante, awan nagbaliwan na. Adda ka di tumtumaran na nga agas. Adu nga rod ante. Saan sa ngamin anasigod tirikrik naan na kaanakan? Saan ante? Uray da kami. Di mi matla ang amo nga adagaya man rikrignaan na. Tain limod na mat. Ang di tay latamapukawan itinamnama kaanakan. Adda ka asi tinamarswa. Ket no anyaman ti plano na para iti inayaw, agbalin kay anatibker kaanakan. Wen ante, agyaman naklaunay kadagita apang magbagayo Maala, agpatuloy akon ante, tasyak timang sublat kinimanong nga agbantay ita. Ni ami nga'y, tultulungan na kayo kaday. Day tapay ti may sa apa kasikurak ante. No ada tirigat dagiti dadakkel me, awan pulos bibiyang day jay aburido. Agawid tayo iti ayan ni nanang ita, David, lakay. Iawid da magaya man. Ay nawaw, apay ngayawid da? Nagimbag ka day? Awanin ni nanang, lakay. Anya? Natayan? Lakay. Itay lang ka no, kuna ni manang nadet. Ay, oo na yan.
Iso nga agawid tayo ijay balay. Iti kasta, awan mo't maibagbaga dagiti kakabsat ko. Anya nga oras? Kaita mo lang ah. Sakit ada trabaho inton bigat. Ijay kanton nga agrobot ah. Ang mga lod na may baga dagiti kakabsat mau. Apay kumangay. Isuda ay timang palpalamot kada tayo. No saan ka ngagtrabaho? Adda itid da, alamutan tayo. Sa bagay mo't kinti ah. Mala, mangitugot aklangan iti uniform ko. Bakit? Itatan na itabunan ni Nanang. Da kami ti agnaed iti da ito abalay manong Benji. Mabalin lat tamat. Taplusan kayo nga agabang. Awan mo't lang agnaed ditoy. Siyempre, adda karbangak iti da ito abalay. Tasyak ti burido. Okay. Kasaritam to ni Manang Nadet ah. Apay ni Nadet. Anya ti ibagakan kwa na. Ibagam ada kami ti agnaed iti balay a pinanawan ni Nanang. Ngamin, siyak ti burido. Siyak ti adda karbangan na nga agnaed iti balay da Nanang. Pagan ano kumamot ni Nadet ti balay. Kat addamot balay da. Adda balay da. Ngam anya ti amu tayo ngay. Ang mga numakinagaw day jay. Sigakit di mo't ami. Advance law na ti panagpampanunot mo mag. Siyempre, ti para kanya kat para kanyak laeng. Kas jay mo't dito'y lugar tayo. No asino ti burido, iso ti mang tawid iti balay ti parents da. Depende lat tamot ay ti saritahan dagiti kakabsat. Basta, kukwak da ito abalay tasyak ti burido. No anya ti nakairwaman tayo, ay kat iso ati masurot. Ay nawaw. Alisto ka amang tagikway ti balay dagiti dadakkel tayo. Ngamida grigrigat da. Di ka pulos nagpakpakita. Agpakita ka laang no kaano akayat mo. Umayak man manong Benji. Anyat gagaram na det ating ko. Nakita nga adadag iti gamit da ami iti paraangan ti balay day di Nanang. Wen, tag na da kanumot ni Jay. Ay, kastaya. Awan na dakdakamat na kanyak ah. Siyak ti kinasarita na iti napanalawa sa ading. Apay asikala ang ti kinasarita na ngay. Nakuna na asyak kanu ti mangibagaken ka. Sigon ken kuha na, kat iso ti adda karbangan na iti dayjay abalay gaputa iso ti buridag. Dayta ti pagalistuan dayta a tao. Un nga ruda. At dagayang plano da nga agdag iti family house tayo. Ngam no adda ti rigat, saan da tumulong. Asino kanumot tinang ibagakin kwa na ako kwa na dayjay abalay? Desisyon na mata, ta iso kanu nga ro ti buridag. Ay nawaw, agraraman aburido. Iso nga agpaiso ti burido. Ngam kwartata adwa ti nagastos, tapno mapatarimaan dayjay abalay. Idi nagsakit ni Nanang, aging gaapim musay, datamot ti nagsakripisyo. Ita, kayat naasulwan ti balay? Kamaudyanan na, saan tayo mutlaengan amagastusan iti abang lakay? Wen nga ron bakit? Husto lang gayam, ti desisyon kao. Desisyon mo. Ti desisyon kao, amang asawa iti buridag. Kastamot ngamin tinakairwaman tayo. No asino ti buridak iti pamilya, iso ti mang tawid iti balay. Ay, naimbaglaan at buridag ka. Naku nampay lakay. Uray anya ter aramidan damanang Nadet ken manong Benji. At dalat takarbangak iti dayto abalay, tasyaket nga rod ti buridak. Kasta, bakit? Ilaban mo ti karbangan kas buridag. Siyempre ilaban ko talaga. Apay ko mga agpaabaka kadakwada nga Si kagayam ti agnanaed di tabalay day di Manang Esther. Siyakmat ngamin anti osang. Husto tapno addamot agdalos. Natural. Siyak ti agnaed di ta, tasyak nga rod ti buridak. Awan karbangan damanang ken manong iti dayja abalay anti. Anya, saan ka di akas jay anti? No asino ti buridak iti pamilya, iso ti mang tawid iti balay. Wen, kasta ti nakairwaman tayo. Agam depende lata no anya ti mapagsasaritaan dagiti agkakabsat. Ngam buridak lata ti adda karbangan na, saan ka di anti? Depende lata iti sitwasyon. Saan mo't kit di adakes no agnaed kayo dita? Ngam di mo iyimot kadagiti kakabsat mo Tado mo't ti sakripisyo da para kadagiti dadakkelyaw. Responsibilidad da mo't dayjay kas anak. Ay nawaw, sika ngay mo. Anya ti akem mo.
Adda ka din na itulong mo, idi agregregat dagiti dadakkelyaw, ah? Ay na, auntie. Change topic man. Apay aday tamanan ti pagsarsaritaan tayo. Sa dino ti papanam, kaanakan na det. Ije ayan da Manong Benji, anti Osang. Ay nawaw, apay ijay. Nauram ka no ti balay da ante. Anya, nauram ti balay da kunam. Wen ante, iso ti ibagbaga na kanyak itay imawag. Kahit adda ti mulong kadakwada. Adda ka no ante. Ay sapay la kumaatawan na dangran kadakwada. Awan mo kid di ante. Day talaang tas saan daan na irwar dagiti kagawaan da. Kasanumot ang nauram ti balay da aya. Day tati amwak ante. Saan kami ngamin nakapagsarita na imbag kini Manong itay imawag. Orayan na kaanakan, sumurutakan ka. Mapaanak mo't iti ayan da Benje. Anyat umay mo ibaga, Manong Benje. Nadamag mo at siguro tinapasama kiti balay mi ami. Kat, Numabalin, kat dito'y kami kumapay nga agnaed. Da kami ti makamu iti paglutuan mi. Ay nawaw, saan amabalin, Manong? Nalawa mo ti family house tayo. Di ka madanagan, talo may papaniti kanan mi. Da kami mo ti makamu. Kasaritak pa'y ti asawa ka. Na, apay ati asawam ti agdesisyon. Kat balay mo dayto dagiti dadakkel tayo. Narigat mat no agnaed kayo ditoy. Kat saan tayon tong agkikinaawatan. San kami mat aman nakiaba kay? Ijay balay damanang nadat nga eh. At least ijay, takanayon nga awan nila kay na. Isulaangan ti kasaritam, tapno maliklikan ti parikot, Manong. Wenno saan, agabang kayo pa'y laang, kas iti inaramid mi ide. Anya? Apay ko mga agnad da ditong. Sa anak mo't kit di nga imanugot Ang mga no agnad da ditong ikat gulo ti isang putda. Day tamot laang ti may sa apagdanaga. Iso asa anak nga imanugot. Ay. Narigat ti makiap apa. Kan amangan kunak no agnad da ditong. Kat saan dan to apumanaw. Pagbalinin da kitay, nabalay da ditong. Wen nga rod, amangan no datayon to pa'y kit di ti papanawon da. Day ti panunutang baka. Anong sandamot agabang Nasjay mo ti naramid tayo iday. Wenno saan, agnaed da iti balay damanang nadet. Di bali taman manumit nga agawid ti asawa day di akabsat ko. Iti anya aga po adi mo pag naedan da Manong Benji kan ti pamilya na iti daytoy abalay ame. Adda karbangan mi nga agdesisyon, tabalay mi mutten daytoy manang. Agraraman kakit di Makapaburok man iti dara ti kastang aramid mo. Na, apay nga agungot kayo ngay. Uray asino pa'y atao ti pagsaludsudan tayo. Talaga adagiti buridak ti mangtawid iti balay dagiti dadakkel da. Amangan no nalipatam, akwartami kini Manong Benji tinaaramat. Tapno mapatarimaan daytoy abalay, idinarga iti daga di taasidag. Da kayo nga rod ti adda kwarta na. Ay saan man ada kami ti pangararamidam iti kasta. Idi agrigrigat dagiti parentes tayo, di kay tumulong. Itatawan dan, kayat yu abukudan ti balay da. Kas na kunak itanyan, siyak ti burida. Awan bibiyang ko no si katiburida. Amom lang arudan akasapulan da Manong ti temporaryo apag naedanda, tan nauram ti balay da. Kastapay laang ti kapanunutam met. Anya a klasik akabsat aya. Anusan nyo pa'y laang dito'y balay, Manong Benji? Ay nawang, siyak tupay ti mababayin kada kayo kanlakay mo na ading ko. Di kay madanagan, tayo manugot nila kay kung agnaad kayo pa'y laang dito'y balay. Pangururayan tayo amalpas ti kalapaw yo. Agyaman kami launay ading. San kami kung mga agnaed ditoy? Tadamot family house tayo. Ngam sa balimot ti kapanunutan ti burida kiti pamilya tayo. Para makita, Manong. Para makita, no saan tong agpatulong kada tayo. No sa anak lamas yan kadakwada. Sipod pa'y idikat kasjayan ni Ami, Manong. Managing bubukod akabsat. Aging gaita, awan nagbaliwan na. Imbakbakat na ngarudan ti kasjay nga ugali na, Manong. Hanggang man niya nga ating ko. Baybayan tayo ano kasjay mo't ti kayat na. Narigat mo't lang ti makiap apa. Ure kasjay ni Ami. Kabsat talat taray jay ating ko.
Dumagas ka man pa'y tagsarita ta amay kaanakan. May papanitian niya ti pagsaritaan ta anti usang. May papan iti kastang og ugalyom. Ay nawaw, apay ka di ante. Anyat na pasamak. Iti anya agapaw nga iyimot mo ti family house yo kin ni manong mo abenje. Ay nawaw, nagipulong da kada kayo ante. Sa bali a tao tinakadamaga. Anya? Ammom lang aruden ana uram ti balayda. Di mo ammumet ti tumulong. At dadamot iti ayan damanang nadet ita. Gapo taawan bibiyang mau iti kapsat mau. Naimbag ko tanaanos dalataken ka. Saan da kayo agubatan? Ay na ante, uray anya pa'y ti aramiden da. Syaklat ta ti buridak. Kaya't asawan day ta. Adda karbangak iti balay day dinanang. Saan nga agbaliw day ta anya? Agtanang kakanakan. Saan la amay may sa ti aldaw? Ang mga nudumteng tumet ti panawen at tulong damit ti kasapulam. Saan to ang mapasamak day ta ante? Uray pupuutin nyo. Anya jay nadamag kaw. Na-stroke kanumo nila kay mau ame. Ay, wen nga rod anti usang. Kat, kumusta mo ti kasasaad na iti ospital ita? Saan pa'y ang makasarita iti nasayaat anti? Ay, day takit din. Anya timbaga dagiti doktor. At dapay namnama ang makarecover ni David. Adda kanong ngamnasken ang matutukan. Sakit narigat ti agaywan iti stroke patient. Ay, wen nga rod anti. Itapay laang kat masiksikuran akon. Anyan tulaangan nga iti pagbanagan ti pamilyami. No saan nga agimbag nila kay ko. Kumusta mo't tanti kasasaad yu dito'y manong Benjay? Kasi tapo, nasayat lahat na hading ko. Napintas mo gaya man ti balayo. San pa'y nga ron anal pa sa ading? Kurang ngamin ti budget, iso aday ta. Inutan mi kin ni manang mutesa. Malpas tulat ta ka di manong. Wal magkitiya. Nalakla ka ama ilupas no adda tinarugyan. Anya ngamin ang tigagara, mading ko? Di mo ka dinadamag tinapasamak iti asawa ni Ami manong. Ha? Apay ni David? Na-stroke ka no mo gayam. Anya? Aw-awid dala ka no ije balayda. Kasano nga rodan day ta? Kasano ti panagadal lagi anak da? Day tati saan ko nga mo manong. Saan kami pa'y nagsarita kin ni Ami. Urayak na iso ti umasidag kanyak. Naawanan sa bale pagpatulungan na day jay. Sigurado akasarita na tamutlaan, ading ko. Bumuludak man pa iti kwartayo anti usang. Ay, sapay awan kwartami ita kaanakan. Uray 5,000 lang ang anti. Ipadas mo ti agpatulong kadagiti kakabsat mo Mabainak met nga rod kadakwada anti. Panagkunak ket mapakawanda kadagijay. Nasaya at danadet ken Benjay. Kasano no saan anti? Urayan dala ang asikat ti umasidag kadakwada nakong. Ay nawaw, kasanumot ang naibagayo ti kasta anti. Nakasaritak ni manang munadet. Saan na nga indiretso? Ngam kabayatan ti panagsarita may. Madlaw ko ang maasyanda iti adda akasasaad yu ita. Italaang manan ang nagpakita ka kada kami ami. Papuskula kun ti rupak manong Benji. Ha? Amok anadamag yu tinapasamak kin nila kay kumanong. Parikot mi launay ti kwarta ita. Amangan ko nak no adapay may pabulod yu dita. Sa anak mo't ngaminan ang makatrabaho. Inton katapusan pa'y ngagsweldo ang kading ko. No kasapulan yung ti kwarta. Ano usam tag subli dito inton Martes? Agyaman ak launay manong. Awanan yaman na. Pasensya kayon akadagiti dakas ng impakpakitak kada kayo iti kalabos manong. Amok adakkel tinagkurangan kan nagbasulak kas anak kan kapsat. Ngamsapay la ko mata mapakawanda. Nabayagan ang napakawan ka ading ko. At dalat to sakit tinagam. Ngamjay ko nakngarod. Kabsat kalat ta. Alaam na gito'y. Ay na, nagado a prutas manang.
At dapay karni kan bangus. Nagpalengke ak itay, iso ani na yun akon, tapno adda ti para kada kayo. Ay na, agyaman aklaunay manang nadet. Awan anyaman na ading ko. Basta jay kunak agbalbaliw kameten. Un manang, gapo iti kastoy ang mapaspasamak kada kami. Naamiris ko akam mali dagiti inararamid ko iti kanlabas. Leksyon ko maday takeng ka, tabaliwam dagiti dakas nga aramid mo ading ko. Di mo urayan nga adadakas ang mapasamak, sakbay ang makaamiris ka. Piliyam ti agbalin anasaya at akabsat iti amin nga oras. Ay, nawaw! Pilian tayo ti agbalin anasaya at akabsat. Iparik na tayo ti panangipateg ken respeto iti amin nga oras. Saan laeng ano adda kasapulan tayo kadakwada. Di tay kuman urayan nga adda pay dakdakas a mapasamak sa tayon to agbalbaliw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.